Along pusitame, phen along sitame, churuni akelok pensi karvak kota, lapu arvak amlok anvet mati. Arvak lok. Ongko aniye ta, phen along ke phophe sial le chedon ta. Oso la-an le kethe keding o. Arvak lok yet ke, churuni abang ke rak ma rak re? Rak re. Rak re. Rak re. Ako, ini ta ini vet akeng ta aber ko, akeng ta aber ko. Sandal ta chethon pame. Sandal ta chethon pame. Pame. Ari ta chethon pame. Adung ta, adung ta balting ta do hula yo, balting ta dolo krep krep, lang ta do, abalting ta. Jongsi ani chepathi pulote kacharta, kacharta po. Non ke krep krep. Lasi, laso amonit aphan ke, laso kethi ason thot pathi vek nangpo lake. Lo masi lo nang ne. Lo ta lo longle ke lo chot akam lilo lake pathi vek ma, ekdom pharsi kori det nangpo lake. Vek nangji pusi ni. Vek nangji, vek nangji. Police ni si lo thot pote netum ahot nangpi. Oh, lasi. Ako police nang pathi ke pote. Pathi ke pote lake. Netum ni chepathi, ya, ni pathi lo ji. Ni so achan kedam ason thot. Ne ta achan padam vek long nangji. Anlo. Lasi sar atum. Neke lam ta ningje o thekthe. Ne ta ne sopi pen, sopi pusitame kedo cheheloving. Apai, amen thano. Ne ta tove ta, ne nangkele hadak, phone nangkele ke, 3 baji, 3:30 alom si nanglelo ne hem ko-an ne kechiru kachardak pen. Ne ta keter ke-er kevang ne kesung kepho po. Ne lason athak ne ta pasung vekji pathi long vek nangji. Sung vek nangji. Sung vek nangji. Sung vek nangji. Pathi vek nangji. Aphuthak kevang abang lapulo je, neli mo dak Bengali hem si kele, ladak, atove ajo ko-anlo neli abang khobor charjulong 4 baji, 4 baji apor khobor charjulong ke lapulo jo suicided pu alam lo. Suicided pulo ke ladak, suicided pulo non dak nangkachele, nangkachelang ke suicide kali. Attempt to murder ke. Apor amen abang koson ni apinan hala na? Rajdeep, kali, Rajdeep amen ke. Apinan. Apinan amen ke Biswajit Das. Biswajit Das. Hala Biswajit Das. Ko abang punon ke dak thana along dolo ma? Ave, lake non la postmortem kori chedun. Lale kepathi kali. Punon la thana along do abang komat abang lo? Lake kepathi abang lo. La kepathi amonit komat lo? Amen chini ma nelitum. Amen ke Rajdeep pen dak ke Rajdeep, Rajdeep Das lo he. Das ne Kuwar ko. Chini-iklo he. Nelitum ta an mane pine ke he. Non mane asopo si ne thanlo je poisa soisa ta cho-en dam ala ne telong. Barmiki puchot na Barmiki. Ala non pathi vek amonit amen. Barmiki mo. Ene ke dak Manja along chini ke Choto pu henlo amonit ke. Koson ha? Choto pusi kehang hang to lahan he. Choto. Rong. Choto pusi hang hang ladak mane normal along he. Tame ladak ke Rajdeep pu tang, Rajdeep. Non ke hala ne tehan si koi pring ya le he. Ne ke lason kali pu alang jongsi mesen amonit pulote ne tehan lason alang hem damsi. Tangka hang ne. Tangka hang nangne. Mane phone along harassment ta pi-o. La pina hem along anta phuk siksi phuk kor kor ta do. Laso amonit, katang nak dan. Ako alang jongsi chepathi binong pulote adung ta balting dui ta do.